Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Khe tini yo khe nrao bangma no Kolkata ni doctor case no tui ye abo ni khupor rao no khnapai ha skang wo pho no. Akhe nrao baha brouh le si pho no sipai ou. Khe are hingphi pho no, tini yo khe uchih ha tre waiha abo ni khupor no nrao joto bai khe ye sa ye khnalai ni mchuphi ou, ba nrao no khnari ni mchuphi ou. Abo khe skang ni video wo khe nrao simai ha je, doctor broima, doctor broima Kolkata ni doctor broima no rompal thoi ye mthoipai ye hoih yagmo ni yakgu wo CBI bai khe ye abo no investigation khe tong yag ou hing ye. Akhe abo ni baoh panda wo tini bo video wo khe CBI rao le taoh wo ni jora wo le tma jora wo proof maiphi ha, akhe tma jora wo samung tangphi mai ha, abo joto suh rao no sa ye khnari nai. Akhe CBI rao samung tangmo dei no tini ni jora wo khe je samung hamya tang ye tongnai, mkhrouh mkhrouh khe ong ye tongnai rao no pho no mai yag ha. Akhe brao tma tma samung tang, abo joto suh brao ni je samung hamyama tangmungma rao no pho no sikhouh yag ha. Hospital bsing yo samung hamya tangmo rao, akhe tre tre samung sathao ya bai khnathao yama samung tangmo rao pho no sikhouh yag mai ha. Khe abo ni baoh panda wo nrao abo joto suh no si yag nai ni baoh panda wo video no raisamo ching kathaoh ya jora nai ye tong di, abo ha sing khe nrao kaham khe ye Kaubru bai srai srai khe ye mchi mai nai. Bo khupor no khnapai ha sing khe ba bo kaukma no khnapai ha sing khe, nrao ni bkha wo bari khe ye khatungsung ha khe ye ma tong yag wa nang ye ma choung ou, akhe nrao ni bsaoh rao pho no kolipai ye thanng wa nang ye ma choung ou. Hing khe abo ni baoh panda wo nrao video no paisouh ya ni nai ye tong di. Khe phai di taoh chung salai ye naigra na. Khe bo Kolkata ni je bo keha hospital wo je incident ong ye thanngmo abo no tre waiha repeat khe ye sa ni nai ya, nrao joto si ou. Hing khe arphuh wo je abo doctor broima no rompal thoi ye mthoipai ye hoih yagmo ni yakgu wo khe je police rao bai arrest khe yagmo brouh ong ha Sanjoy Roy hing nai. Bung no se doctor broi no rompal thoi ye mthoi mi hing ye bung no se, bung se kose ye arrest pho no ong ha, jail wo pho no toing yag ha. Khe taoh wo gbangma sal ni yakgu wo betha khe ye kau sungchuh yagpaimo ni yakgu wo CBI rao bai khe, CBI team, police bai khe investigation kaham khe khe yagpaimo ni yakgu wo khe, taoh wo khe Sanjoy Roy bu bung bini je chayama no kose ye bung la ha ba. Hing khe abo dei no bini mai yag naima, bini je kosla mai yag naima, abo khe phasi thanng yag naima, touhsloih ri ye mthoi yag naima, bo klái ye thanngmo ni baoh panda wo bini khaphang wo pho no krima bari khe souhphai khna. Akhe bari khe ye khaphang wo krima chámo ni baoh panda wo kaugboi kauthai rao no pho no tongdei tongdei bai sakhouh dei sakhouh dei khe ong ye thanng ha Sanjoy Roy. Khe abo ni baoh panda wo bini je kaugboi sakhouhmo rao le tma, abo pho no nrao srai srai simai nai, abo no khnapai ha sing khe nrao ni bkha pho bari khe ye gling lang khe ma tong wa nang ye ma choung ou. Khe Sanjoy Roy ong ha main je doctor broi no rompal thoi ye mthoi nai. Are hing ye chung joto no si ha skang ni ching yo, himba are ya khou. Mkhrouh thaohma le tre tong khou bini klau wo. Sanjoy Roy le, bung le keha sisa rang bai, rang ni tate yo samung tangnaiha, rang ni lubbi yo samung tangnaiha Sanjoy Roy se. Himba abo samung no tang ri tongnai mkhrouh so le bini mklau wo se tongpai ou. Khe abo rao no taoh wo chung silai na. Hing khe sa yagmo dei ha sing khe, je bo Sanjoy Roy hing yagnaiha, bung je abo dei khe samung tangmo, doctor broima ni sahka wo je bung rompal thoi ye mthoi ye ma haihmo, abo rao le bung le bung sasaoh wo mchu ye khe mi ya, himba rang no mai ni mchumo ni baoh panda wo khe ye bung le abo samung no tang se ba ma tang se hing ye tini ni jora wo khe CBI investigation ni je khupor maimo dei ong ha sing khe, bodei khe taoh khupor kasa ye phai ou ba kaukma ksaih ri ye toing yag ou. Rang le bsa ha ri yag phi, akhe rang rinai le sbo phi, abo rao khe rang rinai khe tre keha ya, abo hospital ni ex principal je nrao si ye tongmo Sandip Ghosh hing yagnaiha, abo Sandip Ghosh hing yagnaiha se bung se abo Sanjoy Roy hing yagnaiha, bung no rang ri ye abo samung no tang ri ou. Akhe abo samung tang thing yo Sanjoy Roy keha thaoh ya, tre dol pho no tong ou. Hing khe rang ri yagmo khe joma wo 4.8 crore rang. 4 crore 80 lakhs basuh ho rang Sanjoy Roy no ri yag ye abo samung no tang ri yag se. Hing khe abo ni je abo samung incident ong ye thanngmo ni pocha no pah ha, nung sahang la di, nung sahang kose ye, nung sahang no bo ni case no solve khe di hing ye se abo Sanjoy Roy no khe rang ri yag mi, principal Sandip Ghosh bung se rang ri ye abo samung no tang ri ou. Ma mi hing khe aro hospital bsing yo betha khe ye samung chayama tangmo, abo Sandip Ghosh principal, ba aro hospital ni je authority person rao brao samung hamya tangmo hospital bsing yo tongmo ni baoh panda wo khe ye. Akhe abo je broima no ma mthoimo, doctor broima no ma mthoimo khe, bung khe abo joto suh information rao no si ou. Bung thoi ya kho ni skang, nougkha sal kholpheh ba skang wo, 25 days ni skang wo, abo joto suh khupor no bung sikhouh mai ha, abo doctor broima. Aro hospital bsing yo tma tma khe yag, akhe brouh kta kta thanngnai ni loge yo tma khe yag, akhe je aro ni principal ong ye tongnai rao, brao aro hospital bsing yo tma samung khe ri. Abo joto suh rao no abo doctor broima khe simo ni baoh panda wo khe ye, bung no betha khe naisuh yag mi sei, akhe je principal si ye thanng ha, aro ni je authority person rao si mai ha, bo broima no kthang toing ha sing khe, chini business wo hamya ong nai, chini business bai ye thanng nai, chini rangkho poicha juganaima ni lama kma ye thanng nai hing ye brao choung ye krimo ni tatei yo khe ye, brao brouh kaham ye siphi ye tong pho no, abo broima, doctor broima ni sahka wo brao hamya khe ye, tini yo bo purthimbi yo kroi khe ye hoihlai ha. Hing khe tre boro sa yag phi ou, doctor broima thoipaimo ni yakgu wo betha khe investigation khe yagpaimo ni yakgu wo khe CBI rao ni bkhrouh wo choungmungma souhphai ha, bini diary check khe naigra di hing ye naima. Hing khe bini diary check khe nai yag phuh wo khe aro diary yo je bung soi ye khuinangmo lekha bthai rao pho no dai dai nai ye nuh ha, akhe abo no nai ye tre CBI rao tre proof kaham khe mai ha, akhe tre je brouh hamya ong ye tongnai rom yag naima ni baoh panda wo tre taohsa kaham khe proof maimo pho no ong ha bini diary ni dei yo. Khe abo se thaoh ya. Bo principal Sandip Ghosh, ex principal Sandip Ghosh hing yagnaiha, bo bung khe hospital ni bsing yo se betha khe illegal samung tang ye rang juga ye tong mi. Hing khe abo rao khe brekhe jama samung khe hospital bsing yo se blue film video shoot khe ou. Blue film ong ha sing khe nrao bo abo le mchi ya ong tongmai ou, burchouh bura rao le. Chini Kaubru bai srai srai khe sa sing khe, pal thulaimo video. Pal thulaimo video hospital bsing yo se shoot khe ri khe ri ye, CD cassette snam snam ye, abo no black market wo khe ye pha pha ye rang juga ye tong ou, aro ni authority person rao. Hing khe abo joto suh khupor rao no abo je thoi ye thanngnaima doctor broima bung khe simo ni baoh panda wo no bung no khe naisuh yag ha. Naisuh yagmo dei no tini yo nini aini buskang wo, akhe bo purthimbi ni buskang wo bung kroi kha ong ye thanng ha. Khe abo ni baoh panda wo, CBI rao je bo Sandip Ghosh, principal Sandip Ghosh ni nouh wo brao raid khe ha, brao thanng ye check khe ha. Hing khe check khe paimo ni loge loge yo khe tma mai ya ha hing khe, bini keha nouh ni bsing yo underground wo khe ye je zaga snam ye toingmo tong ou. Nouh ni ha bsing yo song ha, nouh tangmo ni slái pho tre tola ha bsing yo khe keha zaga snam ye toingmo tong ou. Abo principal Sandip Ghosh, aboro wo CBI bai ED team rao brao thanng ye aro wo check khe ye ha, brao raid khe ha, khe ha sing khe tma mai ha hing khe aboro khe bangma CD cassette. CD cassette se 2000 saisi noi cassette ka ou. Akhe abo ni khuiphi ye tre memory card bangma mai yag ha, hard disk bangma mai yag ha. Akhe abo ni khuiphi ye tre camera, lakh lakh ni camera bangma mai yag ha. Khe abo se thaoh ya, tre rangkhau poicha bangma rao mai yag ha. Akhe tre equipments rao pho no, tre manoi rao pho no, je samung hamya tang thing yo thephai yag naima manoi rao pho no bangma mai yag ha, bini abo underground je nouh snam ye tongmo zaga wo. Hing khe abo cassette wo khe tma tma tong hing khe, abo CD cassette boi yo pah ha naipai ye nai yag ha, check khe ye nai yag ha. Check khe ye nai yag boi yo CD cassette boi yo keha pal thulaimo video shoot khe yagmo, abo ma video sroh mai yag ou. Arpho brouh juda juda, juda juda khe ye shoot khe yagmo video sroh. Brouh same same khe naimani, brouh thangha thangha khe naimani video keha pho pal thulaimo video kroi, brouh juda juda ni sroh, brouh kthoi no pal thumo pho video shoot khe yag ou, brouh kthang no pal thumo pho video shoot khe yag ou khe ye mai yagmo cassette bangma khe mai yag ha. Hing khe tma mi hing khe memory card wo ong ha sing khe camera bai video shoot khe phuh le poila le memory stao ye se video shoot ma khe ou. Hing khe abo dei no memory card wo skang video shoot khe pai ha sing khe yakgu wo se abo memory card dei khe ye video editor rao no yaphaih ye ri yag ou. Yaphaih ye ri yag paimo ni yakgu ha sing khe edit khe pai jai ha sing khe brao khe CD cassette snam ye se je abo kherinai brouh rao no brao yaphaih ye ri ou. Khe abo je kherinai brouh rao khe brao khe yakgu wo khe abo cassette no black market wo tuinang ye pha ye rang juga ou. Bodei khe se business khe ye toing yag mi bo Kolkata hospital bsing yo, je bo ex principal Sandeep Ghosh ni samung khe bodei khe se ong ye tong ou. Khe bo Sanjoy Roy hing yagnaiha le bung le, bung mchu ye khemo klái ya, himba pho rang ni lubi, rang no khatungmo jolai thing yo 4 crore 80 lakhs rang rao ri ha sing khe, koi, brouh le abo nung thanai ni choungmung juda phainai no. Abo asuh rang bung bini account no mai pho no maipai ha, principal bung rang transfer khe ye Sanjeev, sorry, abo je Sanjoy Roy hing yagnaiha, bini account no pho no abo rang rao souhpai ha. Khe abo ni baoh panda wo no poila ni ching yo police bai arrest khe ye kau sung asing khe abo Sanjoy rao hing yag naiha, ang no chaya ha hing ye bung kose ye thanngmo rao pho no chung nai ye nuhmai ou. Bung phut ha kose ni domo rao pho, tma hing khe rang ni tate yo bung thoi yag naima pho ready khe ong ye tongmo ni baoh panda wo. Khe abo joto suh rao no choungsouh ye no police rao pho, bo brouhha ba tma mi daiphroi phut ha khe kose ni dophi ha. Chungba kaham khe taoh lasing pho se investigation khe ya khou. Tma mi bungba ang no chaya ha, ang no je khe naima khe sning ye tma ni kose ni dophi nang hing ye brao thing yo choung nai phaimo ni baoh panda wo khe no taoh wo investigation la yag ruh, la yag ruh, akhe tre kosla ri yag ruh, ri yag ruh ha sing khe bini thoi yag naima ni sal rao pho no, bung sisao ha, phasi ong nai ha hing ye khupor mai ha sing khe, taoh khe krimo ni tate yo kaugboima pho no sakhouh ye khui ha. Hing khe abo se thaoh ya, tre taoh sa krima ha sa khe ong naima khe, tre taoh sa, chung no chini bkha koli ri naima kau khe bo se. Je abo dei khe ye abo doctor broima no rompal thoi ye, thoi ye hoih yagmo ni hor wo, arphuh wo video record khe yagmo. Abo ma video record pho se taoh wo khe mai yag ha, CBI rao ni yak wo khe mai yag ha. Abo khe brekhe hing khe, abo je rompal thoi ye mthoi yagmo ni hor wo, arphuh wo khe abo brao je samung hamya tangnai rao no, brao no video record khe laruhmo tong ou. Himba arphuh brao no pho sahka tongnaiha naikhlai souh yamo ni baoh panda wo khe ye mobile se, brao ni mobile bai record khe naima zaga wo doctor broima ni mobile mai thanng mi. Doctor broima ni mobile bai brao khrah record khe khuilai ha. Tma mi hing khe, abo samung hamya tangnaiha ni mobile bai abo doctor broima ni mobile khe model thangha ni ong mi. Hing khe silai ye lamai ya askasa dora dosi khosa ye record khemo ba. Hing khe abo dei asing khe doctor broima ni mobile bai se brao video record khe laruh ha. Himba arphuh yakgu wo khe uchih brao siphi ha, chung je video record khemo la wo le chini phone ong si ya, bo bini phone bai se chung le record khe dei tha hing ye brao uchih siphi ha sing khe, abo video no brao delete khe ye khuimo pho no ong ha. Himba arphuh sahka tongnaiha naikhlai souh ya ba, brouh hamya rao ni sahka wo le. Abo ni baoh panda wo CBI rao kaham khe investigation khe ha sing khe technical team rao no ri hing ye, abo je video tang ye hoih yagmo no uchih ha pherao ye la naima khe khe ha sing khe, video pherao ye phai phuh wo khe srai srai nai ye nuh ha, abo samung hamya tangnai rao sbo, abo joto suh rao no. Taoh wo bodei khe ye se tre khupor proof mai yag ruh, mai yag ruh khe ye je mkhrouhma samung hamya tang ye tongnai rao no mai yag ruh, mai yag ruh khe ye taoh wo ong ye tong ou. Khe abo dei no taoh wo khe Sanjoy Roy mungha thaoh ya, bini loge loge yo ex principal Sandip Ghosh, bung no pho no taoh wo khe arrest khe yag ha. Nrao joto khupor rao pho pore naimai nai article rao pho. Khe taoh khe bung pho no bini loge tong ou, khe abo brao ni loge yo tre khrouhsuh ou, abo samung hamya tang thing yo phaing ri khrouh nai tong. Mklau wo tre brouh khrouhsuh tong kho. Abo joto suh rao no tre taohsa kaham khe si yag nai baoh panda wo khe ye CBI rao brao investigation khemo taoh wo pho no thaoh ya kho khe ye ong ye tong ou. Khe taoh ni jora wo khe bo asuh no, bo je doctor broima thoi ye thanngnai ni khupor ni update le, khe taoh wo boro taoh sisa chung salai phigra na. Choung ye naigra di, keha principal ong ha sing khe, brao le keha abo hospital ni mpha se. Mpha ong ye tongnai rao se, abo hospital no naikol ye tongnai rao se, bodeima samung rai tongmai ha sing khe, bsa a jora wo safety tong abo hospital wo, chung kaham khe simai ou. Khe abo ni baoh panda wo bari uanasong ha choung naigra di. Brouh kthang se thaoh ya. Brouh kthoi ni loge yo pho se, brouh kthoi bai pho se pal thu thu ye video shoot khe khe ye cassette snam ye pha ou. Asuh jora ni samung hamya tang ou Sandip Ghosh, je principal ong ye tongnai. Brouh kthoi rao no pal thu ye video shoot khe ye, abo cassette phamo, abo se tre rang maikuhmo ni baoh panda wo kthang rao no pal thuri thuri ye video shoot khe ye, phal ye chámo ni slái pho brouh kthoi bai pal tong ye video shoot khe ye cassette phamo, abo se tre rang maikuh pho. Abo ni baoh panda wo se bo samung no brao yak kaohmai ya, je aro ni authority person rao. Brao abo samung no yak kaohnai sleh ha, tma hing khe brao business ham ye tongmo ni baoh panda wo. Abo business ni tate yo se bung hospital wo principal ong ye rang jugamo ni slái pho tre double double rang phai ye tongmo ni baoh panda wo. Crore se thaoh ya, arab rang juga ye tongmo ni baoh ye. Abo ni baoh panda wo se abo business no brao bera ni sleh ou. Akhe abo business no je bongo khe nai, abo business no je gulma khe ni nainai brouh ni sahka wo khe brao bo purthimbi ni ticket tang ye sorgo hoih naima zai khe khuilai ou. Abo dei no tini yo chini doctor broima pho bo purthimbi yo kroi kha khe ong ye ma thanng ha. Brao ni business ni lama no bung sisoing ye, taoh le brao ni business wo gulma nai ha hing ye je phuh wo brao ni thing yo khaphang wo choungma souhphai khe bung no purthimbi ni kroi khe khuilai ha. Bodei khe se bo Kolkata ni khupor khe. Tre khupor chung buskang wo nailai phi nai, tre kaukma chung buskang wo sa ye khnalai phi nai. Tre buskang wo le tma tma ong no abo joto suh rao no. Khe tini ni baoh panda wo le bo asuh no, nrao joto bo video no raisamo ching kathaoh ya jora nai ye tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha. Akhe tre bo video no tui ye nrao ni masuh kau tiri mchumo rao ta sing khe ba kau samchumo rao ta sing khe, nrao tola wo comments khe naima ta pau di. Khe tini ni baoh le basuh nongra tho, malai phinai nrao bai uchih tre buskang video wo.